hûntsje altyd blier. Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal. Harkje gau nei dit ferhaal. Wolken. Kornelia is drok oan it wurk. Se leit Tomke syn dekbêd bûten oer de túnstoel. Syn kessens komme der boppe-op. Klop, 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 docht se op de kessens. Sa, no kin alles mar wer lekker fris wurde. Tomke en Romke lizze op 'e rêch op in kleed yn it gers. Sjoch, Romke, de hiele loft is hast blau. Oh, der komt in wite wolk oan. Hy beweecht. Ja, hy liket wol op in bear. Hy hat in kop en twa earen en in grutte grauwe búk. Dat is in bearewolk. Ah, no giet er út elkoar. Wat sneu. Ja. Dat lytse wolkje is moai, Romke. Hy swimt krekt as in dolfyn. Wat grappich. En dy dêr! Oh, dat is in grauwe wolk. Hy is in bytsje griis. Hy liket wol op in. In oaljefant. Sjochst syn slurf wol, Romke? En dy stamppoaten. Hy hat ek eagen. Oh, nee, net fuortgean, oaljefant. Wat doe jim, Tomke? Wêrom sjogge jim sa nei de loft? We sjogge nei de wolken, Kornelia. We ha al in bear sjoen en in fisk en in oaljefant. Mar se bliuwe net stean. Ah, dy loft, dat liket wol in skilderij dat beweecht. Haha, dat lytse wolkje, dat is in spin. Ha. En no, en no feroaret er yn in blom. Ja, prachtich, prachtich. Kornelia giet de hûs yn. Tomke en Romke sjogge wer nei de loft en de wolken. Ik woe wol dat ik in wolk wie, Romke. In wolk? Wêrom dat? No, dan koe ik troch de loft sweve. En dan seach ik dy en Kornelia hiel lyts. En dan wie ik fan alles. In bear, in dolfyn en in oaljefant en... Ja, en dan wol ik ek in wolk wêze, Tomke. Mar wy binne gjin wolken. Do bist Tomke en ik bin Romke. Ja, in wolk is wyt en sacht. Tomke, Tomke, ik sjoch wolken. Ja, yn 'e loft seker. Mar dêr kinne wy net by, Romke. Net yn 'e loft? Nee, dêr op dy túnstoel. Wat is wyt en sacht? Kessens! Kessens! Myn kessens bin wyt en sacht. Romke, do bist geweldich! Se rinne nei de túnstoel. Tomke nimt in kessen en tilt it kessen omheech. Joepie de poepie, ik bin in wolk! In grutte wite wolk! In bearewolk! Joppa! Hy swaait it kessen yn it rûn en stampt as in grutte bear. Romke wol ek in wolk wêze. Hy pakt it oare kessen yn 'e bek en skoddet it hinne en wer. Ik bin in tigerwolk. Pas op! Ik bin gefaarlik. Aanst yt ik dy noch op, Tomke. Dat kin net, Romke. Want do bist no wer in oare wolk. Do bist in fisk. En dy seit allinne mar blub, blub. Nee hè, ik bin in haaiewolk. En in haai hat in grutte bek mei skerpe tosken. En dy yt dy bearewolk samar op. Ah, af. Nee, nee, net opite. Fuort, haaiewolk. Tomke Tomke slacht mei syn kessen nei de haaiewolk fan Romke. En Romke byt yn de bearewolk fan Tomke. Der komt in gat yn it kessen fan Tomke. Wite fearkes stowe yn it rûn. Oeh, Tomke! Dy wolk is stikken! Wat sil dat mei dy kessens? Kornelia draaft nei Tomke en Romke ta. Se sjocht nei de kessens en nei de wite fearkes op 'e grûn. Der sit in grut gat yn. Ik wie in haaiewolk mei skerpe tosken. We binne wolken, Kornelia. Krekt as yn 'e loft. Ik wie in bearewolk en no. Ja, no bin ik in sniewolk. No, dat is net sa moai. Sjoch ris wat je mei Tomke syn kessen dien ha. Ja. Ja. No, mar gau opromje dy boel. Tomke en Romke moatte gau de wite fearkes opsykje. Kornelia troppet se wer yn it kessen. No, ja. Want dan kin se it gat wer tichtnaaie. Ja, want sniewolken sûnder snie, dy lizze net lekker. Ja. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.